Awani MC talonga le toa Samoa male Kiwi e New Zealand toi male talonga le fitu Samoa male Kiwi Ferns ile aso se fulu male mo ke topo le malai o Go Media Stadium patau pe pon fale la Pacific Easy mo tahuhu o tara mamangele petara ya le ile tiketek go to Samoa go fitu Samoa. Talofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Radio Samoa. Taslima Ivatovu. Radio Samoa. Taslima Ivatovu. Amo.
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai le ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo e lo tātu o tunu o nei o sa fau, o tātu to e mafuta o wafo i le whaapoponga le ngā ruenga, i au se mai alau whaafonga. I tangi e tolu o monianga o whaato sina sori tū la fono, le ana whaatūlanga e amata su e le vai aso mua le nei o whaamsinonga, o tālu sanga i tua inga o whainga whaala tua e mafua mai, i le taunu unga le whainga palo ta tele. Wana o le tasi le mata upupo o se tangi o tua inga o whainga whaala tua, ua whaau au nei o na suesueina. Ua mafua lea tūlanga o na ua toe whaau i tua tangi e lua na whaulu, e sui tau vāo le vainga whaau pufai e pui a ia te tau tangata, mai le tū malo a inga le tai, ma le sui sa tau vai de whainga whiriwhiringa, a le tū malo palota o whaasale le anga lima. O le tangi e muripola le i a tau a le sale i a tau a le tau a laki, sa mori ai le sui na manu malo, le fionga le fonga fitalai o le pāle mene, le tō whaau a paau muripola alo i tafua muripola. Wa whaeloa elo ia le tu tangi ma le tu na whaasanga iai morianga. Wa maari ria sui olo a fia toe whaasolo muri itua, ina ua maua se marianga, i le wha moe, ia maua le whialo whaninga ma tausia le file mua le tu malo. Le aso luas fulfa o ke topa e toe vala wairi nei tangi, mo le sanga wha mautu a tiri o le taunu unga ua maari ria iai, pe a mai ona whaasara lau wha lau i tele lea marianga. O le tangi e le fionga pe stava i fau te vanga ena, whaasanga i le sui na manu malo i le na fō whaasale le anga lima, le minstalongo lango o mtanga luenga le pāle mia ma le kāpeneta, le fionga vui i inga sione i inga, o whapena fui o na iaile au ta singa e ala i se marienga e toe ave i tua. O whaasara lau fui whala o i tere lea tau nu unga ma le wha moe, e toe vala au le nei mata upu le wha msinonga i lea songa fua a sau, e wha mautu a tidi ai le wha solo muri o le tangi, e le fionga pe stava i fau te vanga ena. O morianga fo i le sui fai pule o wha sale le angarima wha sanga i le tu tangi, o wha pena o na ave i tua, mai wha pena fo i morianga le sui fai pule o ainga i le tai. O le tangi e le isi sui tau vao le vaenga e pui a ia te tau tangata, na se eire no fo le tu malo palota o safa tatasi, le fionga le a ana Ronnie Porsini, o lo o wha au e pe o na mori ai le sui fai pule na manu malo, le tama i tai min stau puna oa wha le natura masio sio manga, le fionga ia seve te i fui mono. O le tasi leo mata upu e tolu i ei tangi u wha tūlanga, mo le vai aso le nei. E wha tangi e sui sa tau wā mo le vaenga e pui a ia tau tangata, tolu tangi le wha uru e sui fai pule manu malo le wha tua, i le atua sa mo o tasi, ma le tangi e tasi na wha uru e le sui sa tau wā wha tuto tasi. O le vai aso fau isi tangi u wha tūlanga e sue ai, wha pea le vai aso muri o ke topa se ia o, i le vai aso mua o le masina fau o Novema. O se vaa o fau sanga o vaa telefolau o tangata maori o New Zealand, e le aini masini wha ono po nei e wha tonu ai. Ai wha tonu lo nā la vaa i motu mātunu e malanga i eire wha o ngā o whetū, le masina o le matangi, o ngaru ma pea o le sami wha pea manu lele o ngā tei whale. O wha moe a whele fio anga o poutasi i whale a lili, i le o ngā tonu o le nei vaa yaso. O lo wha tau teia mai lea wa tele ni tangata fōlau se to avalu. I le au tū i a wha o ngā le si o manga o le nātura e tāpa sāma iailo nā la waa. E a vea o se suenga po o se test mo i lātou. Ina i a wha mautu wai o lātou to mai wha tangata fōlau po navigators. O se wa tele fōlau mai le ai o te kura waka i tāuranga, ma o le aso lua sulima o se tema, na tu ua ai New Zealand. O i e le wha moe tau nu i ngā tei whale o poutasi, i le tai au le asolulu le nei, ai o le vaa folau o Samoa le ngā walofo le a ngai, e wha wheloa i ma wha wheo ane i uta lea vaa tele folau, mai New Zealand. O i e le wha moe tasi le vaa yaso le a ieiro tātu o tunu le kāpeteni, ma le au vaa o lea vaa tele folau mai New Zealand, ai o le pelestene o le ainga folau o Samoa le fionga tuatanga loa Joe Annandale, o le a tali malo le to ai tau nuu, o lea vaa folau. O wha moe a sia le au vaa nisi o mātaanga i le tātu o tunu,
whapea lea onga lea musao sa vavau. Au le itoe tu ua lea tunu uma wha wau le fōlaunga i lea tunu utua o yo tonga. Mo whaeloi le pepa o whaamtalanga o le tāua o mafutanga whapene e le ainga fōlau o Samoa. Ma lea au waa, e whetū wha iaisi le fia mato mai le whaonga ino au wala, mai ana mua na fōlau wai le vasa loa loa tangata o le Pasifika. E ui ele o whaonga ina le waa fōlau mai New Zealand ni masini whaona po nei, e wha tonu tonu wailo nā la waa, ai olo iei le tāpasa mai si mea whainga ruenga uma, mo le saunga le mu ina ia ausia mana onga o tū la whono whaavao malo, mo waa e whewaa i pē malanga i lunga o le sami. O lo tani malo le tātou moto sa vai i le vāia sonei, i le wha aili e le fitafita le lau i le ele le malo New Zealand, e pēr Samoa mua whea aile a fio anga o asau, ma le e ka le sia meto tisi ngā tei vai le asolua le nei vāiaso. O le asolulu wa whea aile kolisi o tua sivi, ai o le fiafi le itu lai lima, o le lato whaafie fianga i le hall, a le ka le sia whaaputonga kerisano Samoa, i le fio anga o Sapapali. O le stofil nei vāiaso le whaafie fianga muri a lea wha aili pū, e whaia lea le maketi sa le longa, o na taliu mai ai lea i le motu o ponu masauni e toe malangatu i New Zealand, i le whaai unga o le nei vāiaso. O le mōni mau mai no fuanga na whaafia mo moai le whaai le fitafita le nei i New Zealand i savai. Se fianga le to tele o toe whaafonga masila, ini fianga se whaai li pū. A wā o te le tausanga o le toi eini whaai li whaapea i savai. Le tātou motu na tele fio anga i tausanga o mawai, sa iaia lātou whaai li pū lea sa whaafia ma tau wā, i aso e whaamina tuai le tūto tasi o Samoa. O mautūtā penanga o le tāmusanga lo naiva le laka pipai e le kalaputa alo le malisi, mo le nei tausanga le e wha ngā solo le whaingo o le vāia so nei, i le asfareile ma le asto nai. Ai o le tāmusanga le nei o le atau sinio ai ma au masi, mai au Australia le state o New South Wales, o le au mai fiti ma le au mai New Zealand. O le tausanga le nei tāmusanga o le amana tuai se tāsi o tina o le atunu, wa whai i langi le fōlaunga, ai sa loto lo toi le tālonga le nei e le ngata o stangata taalo, ai o tonu fo i le whaangai o ia o le tāmusanga. O ia lea le fionga se umalu Shelley Burridge, o se tina sanga lue foi, i le sosaiete o le ngase ngase o le kanesa. O le tāmusanga fo le nei e peo na whailo ai e le kalaputa alo le malisi, o se tasi o maa turi manu, i le kalena o tālonga le kalapu i tausanga te tasi. O le a whaasara lau e le whale televisia le TV tolu le tāmusanga. O au whiwhiloi po o mixa ali, ma tamai tai whapea au ali ma au a tamai tai, o le a tausini o ai. Manuira na yaso feilo ai, soifa. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O le nampai na whaafonga le tātou tenu u le toi whaasalalawino o tātou tala mai Samoa le nefu vanga le fiafi e apole o ngātou tono le neiva yaso. Saudi ema whanga nātou le suia Radio Samoa o loonga lue ma tautua mai le tātou tenu u le tau whautanga vai e tipi o tanga vai e sona whapaponga e a o le neifu yaso. Lulu pole o ngātou tonu o le neifu i vai yaso. Tau pule i lola malmalosi mai le tua te te nātou lo tūsoi fua le ngāta fule so mātuola i le tau le valu le taiawa le amwhai no te maua seisio na whapaponga o a tātou tala na mai Samoa. Se mai se vainga le tātou tala o tau le ngāta fule le ngāta i whano le tātou tenu o le kalenda o le whainga whaiva ripoti amalo fisa wa ai tau mo tātou i le o ngātou tonu o le neva yaso. Tala mo tātou le tala o tau mo tātou le neva yaso langi le lei le tala o tau mo tātou se i vanga nai au awa inisio vainga. To uru wa masolo ine tibunga inisio teimi petai langi le lei le tala o tau mo tātou le so. I lona malulu whaatulonga ina se furu male valu tikeri se furu male whaalo na mawalalo. No sone le la mo tātou i le te ale ono i minute valu. Ia to e maumali atu le furu iwa minute te elono le fiafio le so. Aso tai au le whamawina lona mawhanwhana se furu male iwa lona malulu se furu male lua mo tātou. Langi le lei foi le tala o tau mo tātou tai au. Ia vanga na ile taiao an tano fa penana to ulu va solo ni timunga au au ni so temi to fa tau ni so temi ia ole ava ia le langi le lei ile tele o pitonu o le tanto tenu o au kilani nei aso
o Friday failo mai se fulu male valu tikeri lo na mafanfana se fumale tasi lo na malu ia langi le fole talo le tamo tantou le so Friday pe ona iai tanto te do Samoa sauni so fenga malanga mo Samoa le so ia la sa to uva maso la ini timunga ile so ngafua ia masalo salangi lei anafi o le so ia la failo mai langi le lei le talo tamo tantou le so lua se fulu male iva tikeri lo na vevela lua se fulu male lima lo na mo lo pe ona iai le tala o le tau mo le tatu tinu o Samoa ta pena ia fufuanga pe afa pe ia o ele na te sauni malanga mo Samoa i siaso le neva yaso ia por fai ungo le neva yaso sauni sau fanga tanga te alu te ta ele me alu te molu ia me alu te tuturu ngol bata fanga ma lili ma tau ta fea ma tau male moai o se va inga le neo le ngata i falo le tanto tinu au kilani se fulu valu minute te le valu le tau so le ngata i falo au kilani afa tonu le valu le poa na neo le atu e mau maria to le ngata i fale mo au kilani pe ona ye tatu tala o le ngata i fale le so afa pe na tia lala i one hunga lua se fulu mare fa minute te asmartasi le tau sua le nati fale o onehanga lua se furu 5 minute tale se furu male lua le poa na nei fetau le lei male mai o laulama ia ole atu e mau maria to le ngati fale ia mo onehunga ile afiafi anane o matau i nei le pito nu o manu kau het se pe fa pe lala mai pa au manu kau het se 5 minute tas fu martasi le tau sorga te fale mau maria to le 5 minute tas martasi le poa nanei o le nofanga fa se enga muri mai pichi to tele la to ta fa mata mamale lebo batafe fe ai ola va ai ia le fa ilo mai se full one minute ta sumartasi le ta so ngate fa le muri mai pichi mau mali atu ile 5 minute ta sumartasi ile po anane se yo kirkilo ku lenga kai fa lo tata o tinu po fele ku la lo langi o kilangi ngai makua i kele leia ia po wafo ia so kele ia ka ko ia o fa pena fo ia le paua ia o le loli o le sea paula le fingo ke kele mo ngi mari ia kele mo ngi o se palolo kele mo se pololo paule me mo ngi o le maso o le osta ia o le flauta o le angai ia alu ia o lo ala nga i loa maua malele mo o lo le alu ke fa ngoka ia o nei le so se pa ia le tula le so luo verso fo le fai lo mai le tanto tala ia mai le tau na kele ia ai vai o ngai o keifo o ma ave ka ko fu e fu ai ka ko o mele ye o ko solo ko ke vai ko le pa u pu ke ai lia ko wa fango ka mai ioi a fai fo ma e fai fo le e o ngi e sala i wa ki sala lo ia i lo o mai o ia la fa ko afanga nga wa nga fia ko wo fango ka mai ye fa san meanga ioi ia le ia lo sa mo lo ia fa pe kamaranga le fa kang al ma me lo fu ale sa fu e fu ai lo pa u lo ia nga ba me le kia vai le leva nga fango ka le ngi me fango ka ala me kia u le ia upenga ia makakao ia maka maulu ioi e foi la maka lama ioi le ia lo maka ia fi lo rio fi ia lo rio sa vea ioi foi lo kusi le ia la maka lama ioi e ki fa ngar ka manga ke lama ioi e lo maka le fi se mangma ioi ia ka manga ale ia sa me fango ka nga vala me le ia kia ioi ia a kongwe ke maka mau ku mo nga va ku ki fango ka ku la fongo ia e sau mangia wia io e fa pe ki fango ka paua ia e sau mo se paua ia fa pe ki fango ka angai ia su ma fa la su ma me sa angai io e le fa pe va ku fua u me fango ka lenga wa ka fu su fuanga ngi e fe como muito tato tala na le tau maranga te fale mo tato ka le no fainga faiva ia report me ofisa va ai tau klani ia fanga solo ia fufanga ole nga tonu le neva yanso e o fanga manu i lulu o la au awa e fafanga i funga o la au a o le tangata e fafanga i upu matala o le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga o lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule o alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa
mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Ua fatalunga, fatalalo. O upo e maua mai fata e tu wai tā mafa. A la watu ia tā mafa a tele mea manta i le fata pito i lunga. Ia ona tuu lea i le fata pito i lalo. E masani o na waia fata nei i o tātou tū noa po o mukuka. O upo e whavi vi i ai le maa au ma le milu sia o se tasi o le tātou mafuta. E whao ngā i taimi e tau mā vae ma momoli ai se whaafetai ia i lātou na tausia ma waaia le whainga malanga. Se ua malie le teu ma le whaaloalo. O lea ua fatalunga ua fata fo i lalo i lau whaaliu ma lau tau mā au. Manuia lau whaasau. Malo soy fua. Ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Mitanga ilo uananga ya Samoana. E pele oe ia se au, male manawa na ia whana wau. Sai pipi e o te te umaru o ilo ufasu. O whea lava o te aluai, e tu pea lava mawa ai. E mana tua pea lava sai ilo ingoa. Oh, se tau ave oe waolo upa asino manga. Si o one pae pae, malo vai e pei ole aisa. Ae pa a paulo ele maunga ole atua. Sale muli anga. Elenga lo lava ileanga. O au na ale tua. Kale bele i matau sunu o lo ngalu e ile la mosa. Le ilua mama tau aina. E kale si amamona. Le apana male sofitu Pia pia. O te imita lava sai ilo ingoa. O te tau ave oe waolo upa asino manga. Si o one pae pae, malo vai e pei ole aisa. Ae pa a paulo ele maunga ole atua.
tau ave oe waolo upa asino manga si o one pae pae malo vai e pei ole aisa ae fa paolo ele maunga ole atua o te mitsa lava sai ilo ingoa o te tau ave oe waolo upa asino manga si o one pae pae malo vai e pei ole aisa ae fa paolo ele maunga ole atua Nai fa fianga su fi floi mo tatou ile nei fu vanga le fiafi. Ya mai le sunga ya sive vai nga wale simanisho fantunga mo tatou ia po o vivi inga le na se manto a fioanga ia o sai pipi mo tutele sala fai. Ta walunga tole tautua se uso ya asiava atu ni tuipea ya bali tatou por kalambe le nao le maufa Samoa ia pe one ia ile o ngato tonu le nei fu vai yaso male tautua radio Samoa se furulima iwa tau amo ya bali tatou por kalambe fa nga solo pe one ia ile nei fu vanga le fiafi. Fantalo famo oile na wa tu taula mama na va fa ngarwenga ya ole nei fu yan solulu malo le ngalo lue malo fo fa malo lo sil nei fiafi. Fantalo fo le tanto por kalambe ya tirasa ene ya le mau male tanto por kalambe le ngata fo le fantalo fatu nei wo mapaanga ya le fatasi mai le nei fu vanga le fiafi Nicola udu malo se fu mruia Fatalo fa ya tavae asiata malu fitu ono mano se fu mruia tavae asiata lo fatu mo masu ainga Christina Tanvansa mano se fu mruia mai melpone I Ausitalia na ositoya ina le lale ua matela ina foi masa falinga masa filipilinga emoni e alava ita Ete talanoa, ete leiloa, mana tole tawalanga no Tau pele pele li olo manao Ta'atu pete fia o au wa e fama walunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau wa ave a oi ma filio le fai fe au o foi ma faia o nga wa mi o nga le tatau pa pule le au moe ma lo fie ka u poe ai inosia ai lava o Ai messa falinga, massa filipilinga, demoni e alava ita. Ete talanoa, ete leiloa, mana tola tawalanga no. Ta ole babea o anu ole ba o wa ba o lo upito ie tonga fa o ma ato ata oto ifo o wa e pupula male ile po atoa o fiolo tina ilo fa asopo moa o lo fia via ma lo fia iloa ai inosia ai lo uingo Masa falinga, masa filipilinga, demoni e alava ita. Pete talanoa, pete leiloa, mana tole tawalanga no.
se apahela pi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo ele anga ole taatua etele aile ti apolo te fai sao pepe ole pepe ole po so we ala ia malolo tele Fia fia mai mai atatape se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea Papi fianga se floi mo tatou le nei a fiafi au foi pese ale RSA ya mat pese le na al fai aso pe ne ye tatou le nei a fiafi matatou musika se floi Male tautua le Radio Samoa se fulurima iwa tolu a moi le nei a fiafi. Whantalo fatu ta sele sa ili malo le soifu manuia. Whaftaile fatasi mai le nei wanga le fiafi mai momoli antolo whaanga nei lanto ainga uma ia le mafuta mai vailu utai ioi. Ia ile nei a fiafi whantalo fatu ta sele sa ili malo ia mode tu foi alo whaanga nei o tu ainga lo mafuta mai i vailu utai e laka la ia ta sele il tato manai vadili. Ya, malo se fumaruia. Ese tapati se fumaruia se uso ya JTI. Alo fatu prada fa tel fatasi mai. Ele ne vanga la fiafi male tanto por clame. Ya, ma musika mole manava nga ruenga. Faita watu le tanto reporti lungo penga tafa ilangi le ne vanga. Ko manga kua fo ia. Arkanga kalenga fasia ia siona fa fine ya. Lima tausanga. Umanga ngomaka ile kiripil na. E faisa wanga nei ilan fafine. Ai makua e lua langona no so mai etea. Ole malingo loi mata. Ma lo ofia kango lima kua i kangakare. Le ngata ina fa o lima iai. E pe ala kongiere di le fa fomo mo le ulo faisa ka fo le lo manga ka ile pola kule seme ai ko ko e velo lo fa fomo le u. Te loto tele tatou na sa mai moina mata le kiripi le na. Fai unga la alfa masinonga. Ia o te tali waile li ile fale pui. Toe tau fia ile fale pui. Awa uia. O mai mau fo le fale pui ku oi ku ainga kanga fa penge. E feo lolo le mua i lona lua. Le lope ese sika mai kiki muli mai pe ako kakala ikua inga ke ua faa uma ele ride le ola mar soi fuoka maki vange faa fonga le tinu au kamaia mai mauka faa inga kai kuwa ore kongi sa oa ili moanga sau vange faa fonga le kungu se ilo ai mole meo le lima te ma le ai o se fai ai ma le alo lofa i mea lofa le atua na foa i mai e tausi ma le faa mauni mai ngala le na le san reportia mai kalosia e ku yengi kausanga sekele se isala moai ioe olai sia tata reporti lewa ia mantua foi ole masina le nei fa nga solo ai ia fa masinonga o fainga palota e le lawa sa ulungo le tata social media ia malungo tatu penga te failangi ia e lua tangi le ua toe fa fo itua lo no winga ia ua soala o pule itua i le vale le o fai pule ia amese ia nuu mafiuanga pe ona iai ia ae tasi ia leisi whamasinonga o loo whaangaso lo pea ia ma whaawau pea ia le whamasinonga le nae o mai le teimile nei ale winga la lau tala fo i lea e whai lau tala i tangi nei o whamasinonga se ole mai maua o le kaimi wha mai mau le kaimi wha alu le kaimi o whamasingo Kao fia isi mata upu maisi wha masinonga a inga lasa fuafu e whaile masina le nei. Alu ele telo tupe tangata e oa i Samoa e wha ta pena lanto wha masinonga. Ia ma a inga ua lewa o tali ngā lanto wha masinonga. E ta ofi uma ai avel wha mua i wha masinonga po tangi o whainga palota. Ia le lau saule unga lua ia wha masinonga o whainga palota. Ia leua toe
ave itua. Le ise wha mai sinonga lo no wingo le nā vaenga ia o le a soa le pule itua inu umana la whanga ia a maise ai le sui tau wā. Ua se ei le no foa ma le sui tau wā ia sa whaia ina le whainga pālota. Le winga la lau tala o le mai mau o le teimi. Ua tele ai nisio mata upu sa te tau o na whaatino i le teimi le nei. I le vai aso le nei ia ma le masina le nei. Wa levo na tali ngale to atelo nei ainga ia lato am taupu. Ale sa kolo sa toi tolo ma fua mai i ungo fa masinonga pi o nei le whainga palota po tangi. A whaila wa solo ia ma toi ave tua tangi le nei. Talo sia a o se mea sao. E tele a mea le lei a o longa lave e le o sao. Lono winga a whape ave tua e sao. Ia, le lei, a whape ave tua o se me le lei, a e o se me se e le o sao. Ia, tātou tu i le tua o le tua e whaian whamasinonga ia o vaenga le. Nā, o i leo nei vaenga le nā pe ona reportia mai i le tātou porkalame i le nei fuivanga le. Whiawhila ngata fo i lea lela walunga mai le tātou tope atu lau tilu. Tātou tālonga le toa Samoa, fitu Samoa, ia ma aua le kiwi, ia ma le aua le Blackfin. Au whina le kiwi lakpili ke tamitai. Ia, mo tātou o foi le vai teimi whapena o na lea ia fu ai lunga le awala. Ia ma foi le koi kiki o lungai i le langi le umi o le sifua. Ia o whaala i whafoi sifua ai manatua. Pe ia o ngele ma por kala me marsunga le li leo. Pe ia, ia whape o le so. E lono winga lau tue whamanatu ia siki le tūlanga i le saunga le mu. E te tau lava o na ieilau saunga le mu i vaenga le nei. Ina nei umatu le tālo ngā tama. Te fo i tama le fia manuia ma aku ka osi ala ko kātama tilo atu le te leo lato tupela iai. Ai sa ue whafsanga i malpasi mai i rei pale molemo po o i Mount Eden po fese me ke lokai. Ana vaenga la lena e te tau na whai tete iei tātou a whaisau fua lunga lau tā vale i mautinoa i a maua le saunga le mu. Ia ai alu fo i se mea whapena se parade ma tūlanga whapena mautinoa au e te tango i le awa malosi. Ia a whapea fo ngā sau i ke alu i whawhiwhianga na. Au e ke pea i lunga whalor ka vale ngi e pa uange pisi ka vale fui mu. Ia ma mea uma whapena ia or saunga le mu le me whamomua e mo tātou.
ba ayo folinga. Ola si whaka mātanga whia se uso ia pesa ili maleo tamanisi nao wha whiawhianga ea mō tātou le nei e whiawhina o te sifuru malawalu minute o na tā leo le tūla e valu. E na ia u whamurianga o naso whanau leo tanu mai tau le nei e whiawhi lunga le tātou i meli ia o na panga solo whelo le tātou musika sui whiwhloi pe o na iei le nei fo ia whiawhi lona aso lulu. Whamurianga naso whanau mai whatu le ai. Whamadianga la sofanau mai a fatu le ai le nei vanga le fiafi manuia tele le waso soifua sau a fatu le ai ia manuia tele le tua ia te oe male ainga alofa anga mai faanatina ti o taua Samuelu male ainga ia manuia tele ia lo waso fanau sau fatu le ai i le nei vanga ole a fiafi. So fa fonga mai le tatou fa morianga le aso fa nau ia ile nei fuwanga le fiafi tu sau fa tu le ai manuia tele le waso soifua sau fa tu le ai e fa manuia tele le tua ia te oe malainga alofa anga mai a fa nati tio taua po tio taua Samuelu malainga ia pe ona awina mai mo oe le nei fuwanga le fiafi manuia tele le waso soifua ile nei fu ia solulu. Ladies and gentlemen, from the young Orlando fan. Now, birthday shout out to Sayan Samuel Shum. Birthday shout out to my dearest, handsome, quiet, humble, and trusted nephew, Sayan Sam Shum of Pukekohe. Sam, we are very blessed to have you as the oldest grandson in our family. We pray that our Father in heaven will bless you with strength and complete school and pursue your righteous call in life to serve our Father in heaven. Thank you for always helping me with my exercises to keep me strong and healthy. Love from your favorite Uncle James, but especially me, Christian, and your Nana and Papa Tiama and Fa'afoi, Solomon of West Hapa. Manuia tele, lo waso soifua ile nei fuwanga ole afiafi.
Ya ona ya tanto familianga na la sofana umla so soifua le tanu mai ta ule nei afia fi mole tanto por klabe ya ale tu al radio Samoa se fululima iva tolu amo ya mo ila tu lewa ma o me to familia se i saule si familianga talofa. Hello. Beta Drive Doctors ile taulanga fa tau I mangele fa pea manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e fo I matui pui o le fa na witi o tui pui le ko witi sfuluiva mo I la tau e sfuluan tau sanga malunga atu fa pea matui pui o le flu Pala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu mo so no e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald Amanrewa e taftafane o le faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O
se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car.nz. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Hey! Tongi polo tonu sa skala baru sabo pase tonu level 2 sa first 5 8 level second 5 8 matoni apply ni mal watelo pa ni mal papalatu let's go. Whaafafonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Lewa toe se fulu biruto na tā leo le tūlai valu. Tā le tūlai valu ana whata se mai fo iler sunga i le li fo mai Dr. Isaiah te walpini ma le tātou por kalame whanga solo o lauso i fua maroloina o lo o iou lava a au. Ea o le tātou por kalame le nāpe a tāle tūlai valu o le nei fuwanga la fiafi. Toi whaatalo whātu ia tawae a siata le mafuta mai alo whātu tawae siata balunga le tātou YouTube channel. Se uso ia weta siusta lo whātu weta siusta whaataili whaata si mai. Ia whaamoe nasa manuia whi au mga luenga. E se tapati maa rola si fu manuia whaataili whaata si mai le ngata foilea. Ia se uso ia ta sele sa ili maa lo masiona ainga mai vailu tai. Alo whātu mo o tau whaataili whaata si mai. Ia, ele tātou por kalambe le ngata whailea le tātou wa vaivanga. O le nei fu ia fiafiolo naso lulu manatu dai manuia o tau le lofa malanga leo le tua. Whanga solo fu nei fu fuanga manai por kalambe whanga solo le nei fu ia fiafi.
Nai whawhiwhianga suwhi floi mo tātou le rei whawanga le fiafi. Ia, mai le eva pen, ia le ngata fo i leo le au whai pesia le penino tia whau. Au lofa tuema Christina tanu wasa le ngata fo i le sina leo whantano whantu mai lungo le tātou YouTube channel. Whawtaile whata si mai, ia ta sele sa ili malo, lave na nai se usu alo whantu, whawtaile whata si mai tira sa ene. Ia, ma Christina tanu wasa mai lanto umalava le umau mai li tātou pon klame. Ia le ua whatasi mai le sunga i le alifo mai. Dr. Isaia tawalpini ma le tātou porklame. Ia o lauso i fua maloloina o lo o iou lava a au. Ia no inga awane ngalo ia te oe. Na e whaafonga mai le tātou porklame le na a. I le nei vaenga le a fia manisi vaenga e te fia malama lama i ai. Ia a o whapinaona maua le avanoa. Ia lana auna whaasoa tuai le tātou tinu. Ia e ala inga se ngase o le tino pe ona iei tātou. Whatalo whatula sunga reli fo mai malo le so i fumanuia le nei a fiafi. Ia, talo fo i lau sunga sau, malo fo so i fua i sunga malo tau tua wa i fo nea fo do e whaawau pe i a fiafi mwha pe na o na tau tua le atunu malo fel faiva. Ia e whaatalo whatu fo i pa ia malu o le atunu ia tamali i le pa ia maulunga i te mari mwhai launga a whea fui whaltua matausi. Ia alanga te whele, ia o sunga whawhea ngai ngai whatwhaidolanga whia whaun tātou mafuta fui nia fiafi. Ia whapea fui la ma le malu esese i vanga esese o natunu i tupulanga ali i mta maitai i so se mea o mō maritato so ta inga nei tu la fiafi. Ma lo lava le soifua maua i ele tua nei tula whewhi tatu e whelua i lunga tatu proklame nei o le pe ona longa natu sunga sau ia o le o lo soifua maloloina o lo o iou lava ao pe on tatu whelua e ta ilua mai asam tatu whape nei ia ta tunu lo vi ele tu tunu nai manuia nai tu ma solo lei me uma fa pena foi ma one ma sau il nei pito ya ai ole afia fine ya ua manatu ole tatu tatu no fo ile sim ta pule tatu no se me ba ai nisi ma fa longo ia pe tupu fo ia toi le te mana ole fefine taute whaasoa iai, i matautan noa tili e mamalanga e sele matu ia fu o le tulanga e whaafōringa mai e whaafai fie ai e matu ia. Ai o leise lo, ia une te o ngala tia whaelo atu pe, o proklame ne umwhaina vatu. Mwhai pēna vatu i te tailua vai aso ono langolango malo si mai ale Peter Drive Community Trust. Se vaenga o le Peter Drive Clinic.
Ia, a pei lama le lango malosi ale tatu leitio nei le Radio Samoa. O lo mfaina watuai. Ia, o le tatu mta upu la mana le tau te tano le fiafi nei. O le mta upu le tau o le cellulitis. O le ngasini cellulitis. O te fiu tau mawhawhau po le ase ngō Samoa sa masani whai ngōni me ai a tūna whawhai ngō whian whapea o se manua sa ele I na manua a ua pa u ele mu mafufula mawhapea na ti ngai na tangata ho o tu astulanga e ono lama ti asu fua. Mai telea na a whai na ia tulanga le I vai whapea ma lima. Mai ono a whai na so se vai ngal tino ape o me vai ngai tene na lave lavrea. Ia mwhapea na ona tātou whatamala iai. Ia maulu fia ilo e siama I tonu e ulu ilo siama ila loa tole pa. Ia ona whapea na loa solo siama ma ona ngā solo ai ia vai ngai ume nal tino ina. Ia ma aia ilo tūlanga nā fufula ma tinga ina ma whapea nāna le loa tūlanga e o e ngase mai atu aina whaise whainga. Ia e wawe ana tūpo le whalavelave. Mea lana mai tau mai. O le tele fo manua ia tele na whai nei mea. Manua fo e le I loa. Pe la aiti e le manatu tele e tangata. Awa a tele manua pe o wawe na whaise whainga o lai loa atu ma mai loa atu langana. A manua ia tele ma fo me o manua la aiti. Tele na le loa fato ai loa ufufula ma whapea nana o istu langa matautia. Ia ai fato a bomulmule o le siama la o ulu tamai ma fo e a po sin tamai. A la vela I titi ai se vaengo le vae po le limpo fela val mela fufula. Ia whapea na I loa na tupu mai loa ia le tulanga le tau o le cellulitis po le fufula o le vaenga uma o le tino na wei taftafano ina. Ai mai sala tulanga le o mua vevela ia malunga mwhapea na o istulanga le anga tere. Ia ma o au ngala le ma sani na maitawina ia pe tele I pena e loa patsa e la vea peri ai ia ai te whalangoina le wata ti ngase vai ngolo tino ma pe fula a mesa la fula ai vai e amatana mumu o amatana tau so I mumu au tafane o mea na le la vea ma au tafane lana winga o nau amata o ere siama o uru I tonu ma whape nalo o na tupu tonu ia ma se veu ia le tulanga lea o le fufula o tonu ia ma amata I loa le mea lea tal cellulitis ia amata mai ala o tulanga na ua amata mumu ai le o le anga tele la temi le e le no fo la alti e le ngata ina alti ngai fa solo a le ngata na amata na lau tele atu le mumu lau ma fa pena o tele fufula ia ma fa pena ona vevela lunga ia maoso ma le fiva ia maoso ma le maalili ni o mea umana e whaalonga te au ala ele o manatu ke lea elistanga tau lai whapea lea ale lo la ua uru siama I tonu whapena una amatana whapena a whai o lalo le vae la tu poile le vaenga le se lalo se vaenga le vae e ono oso fo ma le puna le mea fo le tau tato le puna I lunga so tanga le o ngā vae ma le mana vai ruma na I me masani pati na ma ti ngā pe a o ne I me whapea lai o weise ona I lalo atu e oso la puna na ia whaatase me le oso le maalili ia mwhapea na au temina ua whaatatele ina le fula o le ngata na o le mesa elisi am au wa whaasolo na aruatu I au tafa matua ane ia malunga mai malalo atu le mela le vea I whaafau na le vae lai tupai ia ua matua alu ngā lava la temi lea ma o tistulanga ua le manofo le mai mai o ti ngā le ona ti ngalo na ulu pe whaalongina fo I upewa ni niva
e ono whaafau ma po ai fo i tau mai le mātu i au tūlanga la wo i ai. Taimi leo matua i whaatile ina le mu le vaenga le tino, fufula, ti ngā, lu ngā, mua tau le mwhaina na nofo le tūlanga na wo i taimi lea. Sa o aunga la ia alia le melo no inga, o atola isi tūlanga mātu i alana amata mai se vaenga ela i titi, sina mumula i titi. Ale o le matua i fufula tele. Ia ma whaapena, fever ma tinga ina ilo, wa e ono pa ufo i male blood pressure temine, ono le malasi le ono i tono tino temine. Ma whaapena ila na ni niva ma pe tinga le ulu. Lelei, pe lana tō mai o tō matamata i lunga o le Facebook. Awa aia tune le vaile i le tu tau vale. La tama i mea mumua na o nasa isi tama i la vea na. Aia lua i tasi luat e o atu tolu aso. Ia ua matua i fula ngā i atoi luma mai tua atu. Ma le vai atoa na umutua mumua atoa umutua lu ngā lava. Wo o atemina umutua i matau tia atu langa lau iai. Nono inga, e le whaapena asina taimi e ti ngā ema, ai whaatele ina ti ngā o lai whaasolo a whainga al siama i tonu la loatu le pau, tu tonu le ano, whaapena i ana, si o mia le vai atoa, ia o tu le ona, isi vai ngol tino nau alaina, whaalo ngoina mo tino le tulanga ua mai, ia ma alili, ma ho o tulanga ma tu iawo iai. O le ala le mea downfight. Ia, o le mea sa tauna talo sia. Taimi ale na amatena mua le vai. Ai le idmang, o taimi na tauna vavena na oe vai lo fo mai na ia whapea na. Whamautu tulanga le pe moni. O le mea talo cellulitis le ua amata. Sala a vavena ave vai fo mai lau tipi. E ono mwhaila ona tonga whitia i le whale e whangas e watua whala au hinu, whala au tu hinu. Ia mai ta o le whale mwha maurunga le vāenga lau tina iei. Ina ia whapeo na ona waventu e maui le fula ma wavena e fo i lei lona winga e te matua e no fo lea le whale au te halu se mea a whai te whainga luenga tauna whai sau sick leave. Te malo roi langa te tauna e to i lala mwha maurunga lau vai. A fai fola o isa manu o tau la lata ni po iai na mea na mumu. E te tau ona furu ma ia ma faile dressing ia oane i to e ulu ot nisi mausi ama i tonu temina. Nia mai ona wha ngai fola ma nisi fola au fai tau mo tinga pe a fai tau tinga pe tau fiva fo. Pe o mena fai pe a fai le i matu ia tele tulanga le ngasere. Veita ya a fai wo fufula tele ma le a le yo tulanga le o matu ya tele. Tu sa fo ape se me la titi le falling la titi. Ai ele fa maoni o tong tinga la fai. Yo fola a me sia fola o le nanga mana o mia fola te pesia mala ton. Ai ele fa maoni la tulanga na ino fola o pe le fa maoni fai fusinga. Ia fi wifi ai fa solo ale lu ma e o tinga ina o mai fo ta fi o tinga ina tele ai afa pela o matua matu ya po o tulanga ta ia wala ia la se sime tu ta wana va ave lo fal mai ta wana va ave lo fal mai wa fenga ta tele tulanga le ele te sauni me inu ma polanga tulanga le o matua matu ya mai na pau wala va te pesia ma o le tui fai o tui e te pesia ma na no ma fu ton mai va vena fa tali sit fal mai ya sta wa a wale mo lo sia va no e alu va GP ne refer mal GP fal mai ya sta wa na val au ambulance avisa o fal mai langa ya va vena o ma fai fo o ma ton fai wa o mea taunu mana o mea le vai taunu o loa ia vavena whata ta milo loa ma whanga ioi ia suenga me mea uma e whai
ina ia fa mau tino al tonga fiti fa mau tino al nga se le se laiti wa se longa lai tuile toto ia masiaki mena tonu toto i loai o le fula le ma fo ma sisiama ia maono avele le toto e fai e fa e su ele le po ye siama ye tonu fa mau nia mai ia ma fai lo ele fo fuanga i me town fai ia ele ngatala na e ono fai fa se fa atal vaenga le tino pele o ini si me te tonu watu o mai fa atasi mal mele pe ese mai se me o e tonu vate pe le po a faina po na ivi po a leanga tele ano tonu le vaenga le tino e lo la se nga fa ata e ma pe fa le ultrasound e o la fa ata va tona le MRI e ono fai temina e ma tua i loa tili tonu po ani me ye a mai se pe a fa o leanga tele tulanga yai ia a fa pe lo la wa mo tulanga le wa fa mania ma o mai le tulanga le siama le mafua ia on fa pena na tope lo le fainga o mo IV drips e fa pena ona tau loa ia ma fai lo to tinga mo antibiotics ia tui wai e va vetu le nga antibiotic pe atui i lo ling va vetu ma te le lo na nga pe a fai tui te mile ia fa tau lo ma fai ia tui a fa tali si mau test lai fai te mina wai e ono fa tali fo ile tulanga le pole vai la au sa ole fa nga pole antibiotics sa ole fai ia ele fa tali la e wai a matale tong tinga se antibiotic ta tele a e ma senin fa nga a sa wale le test e o fitau ia wa fa wala ia te mina ola was swing a fai le ai ese se siama ma ese le fala au e ono anga ia ona sui fola ia ai fa penan fa au drips ma fai ona tui te tau nei se swinga na yaso so tuai e fengo fiela ona o bola ta o fan ma i le to e alu semia e to ma fa ma o lunga le vai ngol tino le ia ina ia fa so ni le fa e si lunga le vai ngol tino le ina ia fa fengo fio na ma uile fula ma fa penan fa fengo fio fa nga solo per fengo tong tinga ye mai si sakina po le afo stulanga ye si vai ngol to petele suka ia ai po la si stulanga ilo suka langa a fa ti suka ia e fai si tele la faina la o pe a fai te mo nga selo suka ia le ngatala i pe ono fatu eta tua e inu ma fala au va tamo tinga ma le fiva la le anga ono tua fiva o te mi le ma tinga mo tua lo nga le vai ia e tua mana ambia la le malo le ma inu fala au na e batu ia fa pena fo ma au ye ni manu o i le vaenga tuna e fai uma fu singo mena ne fa pe ona pui atoa ia i le vaenga le tina mai se ono fa aleanga in tele a fai fo lai te suka ia e te tau la ona matua fai ato toa le ia to tinga suka temine ina ia o lava ne i leanga suka ia o matua leanga tele la mo tu langa le wo ia e ono fau tuina foi mai ono advice fai foi la se tu le tui mole me le tau o le tui ona ia a me se pa fo se manu fo le e ma tonu ia tui ona ia e fai a ono sia male ta o le tetanus le ma fo le tetanus po le mai lili mai ono saufa atasi ma me le temites me na fai me tui ona temina tui le pui e tui a me se pa fo se le ve fo e asa tui e mai le ta po tau mate fo pese pe lo ve tui pe le ai ia na fa pena elon fa nga solo to fitinga e alwa ia se ilonga la o motua stable le tu langa o e matua no fo le mai sangi mai ia fa to ama fai na le te le fale i tu langa la le o tele le o mauile fula ma fa pena ona na fo i se le ia a fai le ato to fa la o fe wa malo se fai na ona ave fa la we ni fa le fa o pe ai follow up lo le e lo fo mai fa la inga ia ai ma toli la ia na time ya to la je fa e fa lo sick leave
ina ia matua e nofo le se longa o le atotoa ia ona whapena le ona tue fo inga luenga i le taimi le au whanga solo ia tong tinga whapeo le vai la le tupoi e masania ona vase sina na pailonga se laina i lunga tonu al mela wo o me e le mu o le vai e whailina lenga ina i loa ai le whaasolo na le pol whaasolo na le anga ia le fula la ia ina ia tue tu na ima whai me tauna whai sui pe ona whai le sui le antibiotic polan me whai po le maurunga tero le maurunga le on tu lunga le vai ia so lea la ia e mai tau ina le tu mau per na lenga laina i runga ai wa so lalo le mu le vai fa pena ona fa solo na mau le fula ia fa pena tala sia la solo le me uma ia ma te fo le ia ma fo le fale te malo lo fa uma le lo malo lo ma in fa uma fa auto ai tal sia au ai ne te o se lang fa pe i lumana ai wa le wa e tofo ia le leanga le mai ia e fa tai le li o la uma fa in to fiti te minama va te ai fula le wa o se me leanga ma wa o nga leanga i o le ngasele o le cellulitis ona siama nei e ulu atu ai tuni ana ma pena atu tulu toto atu mele ona uma nei o alu tunu toto e no o ma toi leanga le isi vai ngol tino e o atu lava le fai ai tu boile o ma foile fiva fai ai ia pe ona fai ne fo ia afu tonu le fatu le ma meu vols van fatu e fai nai la ma foile mol endocarditis fulang na fatu tonu ia e ona fai ne foi po nai vile ta fane na ia on ma fo mele mena ta le osteoarthritis po fulol po nai ia o nei mai o mai matu yama mai o tua ya na la matielo so fu pe atu ai na fai nga umai fai tau te pe sia male ai a fai fola te suko ia o le tau te pe na o le sia mangi mai i no o tua tulanga ua palangi e lo au mo o sulanga e ono am esele vai nga le lo au ina no winga o le le tu a tolo tino ia mai fam na o mi se wheelchair te on fule ia po to fo ona la fa pena ona ve fa ave se langa o stulanga o pala le au nga lo vai po lo lima po fela po mile ia ola o ngale anga la ale ma faina to fiti mana me ia e ma wa se fu e o atulanga ela ma tie se fu ma o stulanga ma tu ia stulanga le fia o esesi ia mai se pa feo sta ma po sna ia mo so se si o to ai nga le se fio o nei tulanga so ole meta wala to na mata tu mai I tu sai mal for sanga ni me e a mata mai nai me iti te la mene pe fat amata mai so se to ai nga la vea I lo tino po fe lava lo tino a mai se lai vai po lima a wa lava ni mana tu mai e tawa na furuma manini se vai antiseptic po la lava vai manu ala temina ia I dress tawana cover awone ia do siama ile mana mia se ulo siama a fa ule foi ni me e a folele fai manu a mena to em fa na fulu al fa simoli I de paper em fa pena on fa mangole ia ma fale face dressing mama ina ia awone isawa ai siama temina a fai fola e te le pe palpala le manu a me se foi la se tuio se fa bo me bena le anga le lo le loto me la wo le palpala ma si ama la wala o me na te tawa na vaven sa I di vaves fo mai o te no fo pe tu se longa fula lo va fa to al tawa me fa to po le ato ngala vea a ele mautino vaven al fo mai ile mana mia se ulu se matonu ne I tupu matulanga le o le cellulitis ia ona e o le stulanga matu ia mai au fu tulanga pe o tau e ono faile tui ona le town fight I mo meo o mo manu palapalana manoloto le titonu ia tau ela
tātou mai suka, a whai te suka la, tauna mantua i le lei, on wha whoi lau suka, o lau vati wha tamala i whala au, i wha pia mea, ai mea inu awane i, tau mama, o mea te lua, osu te lunga le suka langa, ati le ngawhangi tāna, tau whaisi fōwhanga, i ngā sile pe au o tūlanga le, ia, pe o se whalasanga nai winga le, i le ngāsine o le cellulitis, pe ono whai atu, e ono amata mai se mea, lai titi ma whatau wā, ia, ai a le leina whai, pe te whatamala fo e te le mnatu mari, ia, e fufula loa ma pa o e mu muna whapena, pe ono whai atu, wa e o la vaistu langa matu ia, le no inga te tau ana whai mea umanana whai atu ai, awa lawan e o iai wae, e le leile pui puia, siri pui puia nai lo le tau mwhai tonga fiti, wa te le loa peto e fo i se le lei pea, ia, ai le ale whai o mea siri o na mautinoa, mo le anga i duma lo sau fua lei. Ia ai, mantau lo fo i nei mea umai whai, ia te wha moe moe tātou mai, talitonu le tua, ia e wha moe moe umame uma, i le wha amalo longa le ina i wha pēm so ni mai, i tei mea mawhati i tātou i mea wha pēa, i le wha pēa la na le nofo me fo i matalo, ai le whaia lau, le ngaluenga le whai pui pui ai, o i mea wha pēnei, wae, o mea wha pēnei le tupu fua wae, o tele a mea wha pēnei, o wha tamala o tātou, i mō tamai mea la iti na pēn wha tui manua na iai, wole rei, sao ni mai sau fesili le la, fesina mara longa la iti. Ia, on tātou e te liu mai la ia, tātou tātou noa tile winga ne mai, o le cellulitis, mantua le cellulitis le tātou noi. E mai sau fesili tu langa lea, a mai sa pe a whaina maua o le ngas lea, le leipe a whaasoa mai, mana umea se whaasoa mai nisi na maua lea ngas. Ia, ma tātou tā whetu whae ei, ina ia lava le malama lama fo inei mea, e no fauta e ma, whapenano wa aile leia tātou atino i awane i tupo ini me whapea, ai la whaisin tātou malolonga. Omi te tonu lau olu au, baile pepe se nei mai mau, a fifi mau o le tama, baile lau ulu nei ma tala tala, le lau fai fa pito i te tonu, vai i ma sai pa pe o se pomo, le la mai loa o le tama, se fa ala i titi se nai au mama, tafia ai, i se palo sami te, tafia ai, i se palo sami. Ese papá ole masangi ai usi o kwale masangi se kila vale no lola ato ole na ona tu fo ya le na se ni fa fe aku ile me luau ulo pelu au pipi e pule la ma o ina sikaili luau ma mo e file mu por ser si usi unge ke i wo feu ele ai o se masa lo salo le palo sa mi lava inga ile kalo o se ki ole me ato waka angulu fo i Malaysia mo Tafia ai, i se palo sami te, tafia ai, i se palo sami, ua te fiu, e whaka tali, se palo sami, se pa mai le langi. Ina pe whaere ka koloko, wa outo e ole atu i lo utama, si o watu nuku pele o Samoa, wala popo a mama i o tangata, kai la au ale au sai, toi whaasa no mai ole mea moni, ka mea ai whaasa mo, se mua tunu pa umiki na se suo wha, ko mori se talo tau ma se palo sa. Tafia ai, i se palo sami te, tafia
sei pa mai le langi la fai le cagabe ai ma si calo cao se chi deve vedere sapa mai i bei o se me le puoi se o se ma se vai sa ma fa ma tu le ma sa lo sa le pa lo sa di lei nei o sa lo ai so le lo ma fa o sa nei ma le bea si ai ca con sa via ai i se pa lo sa se via ai i se pa lo sa mi Malo. Ia, leo toi a matata tum ta upu le cellulitis ni tula, tala leva noa mo se fasili, ia mo se whaasoa mai i so sesi malu le tinu, man tua foi leo no whatu. A mata mai nai mea itina nai la vela vea miti, ai a whaata mala iai. Ia vea nai mea la itina ma mea te tele la e lamati ai lo soifua. Ia po ai lava lai mawai. Te tau mwhai atu tongo fiti. Ia awa le aise awanoa to e whaalele a tili ma e o tūlanga matu ia e ono o iai. O lesi mea e ono whaalava mai temi whaapenei. O le tūlanga le i lau pupuinga whanātura la iai. Ia talo sia ele ola le lelo pa pinga fa natura tato a misau fa to matua awa ale ia vave ele anga fo e fa pena fo ona vave mo tato i tulanga le ia a le sivo i tulanga a fa ia ele anga tele siama le ulufia ia ma tele se vanga siama na ia fa pena fo la ona matu ia ele vave na oso mai mo o stulanga whainga tā tele lo ngasi. Ai o tue mana tua atono e isi sa whape isi sa mauan ngasi whaingo whiana whaasoa tuai tātou tu whai ai temini o te mana tua ai nisi na whapea o na ofso soani ai nai tau sangan nai te sango te atu i nei New Zealand na e se tasi o te maa sa alua te wa ailo na manu a foi whapea sa mai me whapea i ele wei tas fisit sa noia Paseroia tui le ava mai minga o sunga kumai malo se fua alo langi ma kalunga inga le ma ile o le mungu o le kisango e ile o sunga le toko ole mu pa u manu foi o onan manu ai mu la le foi pa u ele mu ole cellulitis fa palang wow no usa moi ken kungwale nga sa hol misir ia au mo no i au alu ale o mo le po ke ali ai o solo lo mali di falon ku sole kwa o se mali di fa ma va kwa ka fio lo numero va wala kil mo le mo le tu mo ma iso kai me misela tu mo fa ba ke lo la o fa ko lu ma ka ko va ka si ile mo le va le ma ya le o ma ku ma ni sila ia ole mu au ke fai aku doctor ka ilo ye to wa o ngasi so le ke do la ba se me o mo ko nga o kinga isi la me la nga o ke su oi café le ya la su ko ki lu ka tenga o le kuina le pa li ma ongo alo ya po ma wa pe ku tu mo ko to le me no ke fa ku mo kwale mo ngi ma se ia na pa wa le la ngonga le ya e o po le kuile de pangale ai bi
Chele e o se pai mo se kui lo ka kingo a. Ia. Ka ilo ye Mo te we kwa. ka. I la le tino te mina. Yo. Ya me so van we ka ke vai ve na kwa wa. Mai wang sa fo mai nga o kwa pa de kui kwa pi de mo. Mo ka ka ngo le bi. Au ke fa mo kwa le ma fa nga ai se me ai o kwa po pa ko ngalo. O le me o le ki nga ke fa ko mo ka ki. O le whara awalanga ama mga kau maua singa o nungi o whalong kupe o koma. O vidi mano ingen mako inga la o sako mateo mai. O whakula shua mai lenga mai inga. Ai angi o kuero whala o ka sanga ki ai. Whaisau kusi whake au kua. A lera walu ila walu ila o mga pukila o sau walu whala mai mira mboka apia ia. Paro, lo le onsai. A ke pa yaku lau sunga koma. Lewa kala ngore mele. O pa unge le whainga o ali. A ke pa yaku al kinga. E o soka kuulunga. Wale, lo al me whai. O ke whaku lewa kala ngore mele kinga. So le langa la e sa o le leia lau sunga koma. E rei roi se sikoe ngā kanga pai. A pe o kulanga ngā oyoi. O pe o mingo Samoa po se mele kolu esu. Ia sa o le whaira o whaikari maro. A peira wa o sa oi pe se siama malu lo wa. Ai o le po makalo ma kula e pa mena si mai kula pa ngi. Mai kula pa. Sala usa le lei al menga mo oi o le ko o se mali. So le fiu ka fiu o kingo so ti a. Ya le vele sa mo nga ka ya. Maka o ko maka si ma ko ingo. Mali inkia ko ka. A ka al ma ya le ka. Na le ke sa mo inga lo sunga po mai mo kingo. O le kua upa alo ngoi ngale mwaki. Tanga ngau sawa ngi mako a vea mi no moa la kuka o ki. I wo whai ala mao ingon me ngā aru sa mo ia. Kuku ma mama. I mele al maile al ke whako kere lo lawa se mai tirinki ngā pol maile. Ai whakai kere lawa lau sunga po mai mo lo wa mangoa. Ma naia tele. E se whaftai tele te o ele uso whaftai tama mo le whasoa mai langa. Kole kua ngā luenga o le kalame. Ia. O le kua sua kui i mo kamarawa. Whaftai. Toi kua ia. Ia sai fua. Lea tonua, mea tonua lea lena ufia mau. Lea, ia, ai se i tenu sina vai. Saunua. Saunua mai. Oi, malo soi fua ra sunga. Ia, sa. Ema, pe sa Te fumanuia, ia. Anga uma kungi. Ia. E lua o vai aso ala ki ala woro mo fua la au. I fea, Samoa. Samoa? Oi, e vei, pe kasi e lua so fa alonga kunga. Mera maka dio ka ko kungi ka wanga kasi afo e afo ia. Ole sawa madu e ma didi ngo ko nga binga ra yo pa ko ma di kwa inga fala au nga ba ku ni mo sawa tan mai ngo pon mo le fai ngola bala bala le pon mo la ka fa lo ka wo ora ko ka fa sau yo ya ma ke la ve ai yo mai fa la Na tā fia o ena o e fo e meni? Ora e ska mai ke mia na sawai le umeanga fa be ai solo o i mi mo. Lele, sa ise me sa ise vai ngolo tinu sa pa u ile mumu. O so ke fa ka sa wai bai se kuro. Al manga ba yo mo me ngo le mango mi se ai. Wa le ya la ngo me ai ka ko ka la u yo. Ni ska mai ai na sila me ai ku manga ba se kuro. Ini umia pa ku ka mai ni mi mo. Ya, ko sa ka o ko le o ke ya. Ati le ma na ka wa ka ko. Na ko ina me fa ye. Ko me of ma pa pa nga pa la ke. Mo ko sa war ko inga nga ba ni na sa wo. Ko me ka ke ura valora ka wo. Inai. De lei. Ya, whaftai le whasoa mai. Leanga leo whaalua ina lai ati oe fwoi me tamana mo atu. Le honga ngei me
e maka mai ngai mea like. Ia, ai a vea ma mea te tele. Mai le tasi le lua o le tupu so i ne mea o tangata malanga i whawhai mesele o i Samoa. Ai tuli mai nei pea o le tingai. E mtua tuli mai nei sa wata fia lo. Ia le la o nana e mo fala au na mata mai nei ni o mai sau nei sau fio lo. Ai le fa alia sa mai o ngai la inga. Tingai. Pinga fala au. Ia. Ia nga ma ngai mai ia. Ai a o na o tulanga o til e me toale to a ngas fala au se longa la balta fi fai mo tui pe na fa funga tamale nei nei no winga na to a tuli mai nei ya o mai la ya o le to a tele tanga te mo ne ma le ta o pa langa e ke o ka pa uru mo ka ta le la ku nga ina kwa le pa le ngar ki ngol ke minga kwa ya o le la chi ke pu yo nanga niva le ulu wa ona o mole tino tulanga la wa im fa penana le paleni ma finga time o mole tino te mina e mana i tele mo le mau mai fa tu fa popo mai dunga stamale na mo atua langa le tasi le lua o le matua i tele o tangata e a faine mene nai mei ti sa malosi ya ai tasi le songa tamale wa e alwale fo ia se longa u faton fiti awai a foi que ale o ngas kase ele ma wi fo ngale ki au ko uma ia ele a nga fo se fo sa mo ki o fa seina se se fo sa mo ele te na nga e na alfa tele nai mai me la te tawa ya ai le manu o tino pe po fela te po sa mo po fela va ai au la fa tamala ai taun fulu mama makava dress ia wala vana e se ava no e ono urulsia mai tonu ia fana ia ma ona atoa lo e mata mele ona ina mele faina ia ma se solo lo i vaanga a me ale mena le mulu nga fa fufula leanga o le mtua leanga lava mai tau mai o le ingon nga sa se masal nai ma tua nisi o le ta o le cellulitis ia le tau tato o le manua ua pa o il mumu o il mumu ia tau sa ro suga ana mata mai tamai timai manua le titia tamai ni ala mo ia okay malo faftai le faso mai ia la val po la sunga ia fa pena fo la sunga ia marai faftai tai la faso mai so foi ia now to fa fonga ia ele tasi le lua o le matua i tele o tangata pena o i fafu atu e tuli mai atu langa le umtua i tinga ina. Ia pole ale mena e ruai, ia matua o malfia no fol mea la e na te fia fo i mea ono tu langa fa pena. Ma e fa ngasa se fa pena i kiri mai fo i mai Samoa. Ta foi a mai lunga o lunga le falma i me fa pena e a mai ne o le o nga i fenga o le o mai ne tau tong fiti me pena o le anga tele. So me fa pena o wala le fa tamala yai i fa so e ruai na sau nei o te mana tua i manisi o tamana o so ni se tasi tama pe se me le ona se futo sang na sau vai fo mai i le Peter Dry Clinic fo mai intia ya o ta pena uma me uma ta fulele e tafia ya ai tua tamal we se le ai le fia tafia ai lau vai fo mai o matu ia le se tulanga lela ia i tau ana na tawhia. Malua ile te fo ia na longo mai lola wa o tatu se tasi tamau tatu tinu. Ia na longo mele o te mo sosoani atu tulanga lawa ia. Ia na o te lola ilo na mele address o te lola ilo na mota o la tuala ia mo le fale. Ia na lo fole matal tano faisin tal ai fa fetai na fai ngofie na to sui ma fa folta mai na o tano te ia ma fa pena na io la tonga fiti ia ma to ai fa fetai esta mal me na o la vat lo ma pepe ave sa o lo falma ina vat lo ta fie pe a ma se vai aso na falma e fa nga solon tin fi sa ia ma to te le swinga o ia. Ia, pe o
o mena pe wa tu sape a va tu fo mai tu sape la ile o le anga tele a lawa a mata na ye e ono le ta vo na le fale e nai e ta wana va fo mai la nga na fo mai na silfia pe ta ta fia o e pele pe no ave tu sala pe la te fe wa a la po o mu na wa mata ele fa pe na on fa pe na ya mano fa pe na ona utu pua mai nai tula o nisi e mo le po ai o se le ma ali pe ta o le e te mala ta o matu a tonu ele i ai am fu me ai o le po se le ma ali e matua le nga me o astu langa fa pe na ya le o tat vanga e o le tele o kesis fa pe ne o fa fu ai mai fa pe ya po le o fo i Samoa ai o tu po me fa pe o Samoa o no tulanga o me fa pe na ma o sia tino i o pe la ve o e matule wa sui fo i bole o te masani i le tino sia mai Samoa a me se sia malai ta tele ai a fai na so ai manua me la na fengo fien tele na fai na ia o to ia tu fa o Samoa fengo fien na fai na sia malai Samoa ma o tulanga leanga e foi la sistema pe ama se vai me le lus lima sulta sanga ia lo te tau manatua se tasi foi o wo ya te na taimi po le lua tulto sanga taluai ia o te ia tau mai lefal mai ala sa fa inga luenga va te al matu le lefal mai afta lo mulmule ia fa mai te ia wo sel ma lilim fa lo ngoto war watu o ia tato pelo le fala mai ala fula le vai o fula le vai la ia wati e tau la po te si le usu ia la fula le vai ma tinga ma o sole ma ali le o sole puna o sole mali ia o selu la tis le vai fa pena ma o te sulanga matia ma o lo na va ful ma ta fia lo fo ia ana le va vela fa nga solo mo to tinga ma fai e o mo to fai pe na tau fa iona IV matu fa eva vai tui me am fa pena ia nana to e manui ai si sole ile pe amal vai aso pe ana no fal mai sa o fo la eu te se fo wa to solo le mele a wona mana to mai mata to le menel ta o le cellulitis po le manu o mu po ile mu e le o se me fa ngofie e le o se me e fore i se le pe o tulanga ai e la matwala matia so e fua pe o tulanga e ono manu ai fa peta to tau tu na ai fo mai o le faia mo to fiti ta tu ma sani ai pe tapo fo i mai fem fe fa ide aingo ala fa nga solo nga singas nangol me ale chelina a faina te tatu o le mo faile nei mana ai le o mo fai fa te o mai le fale mai fo mai e fa manino le tulanga o mai ia na to mai le fale fa inisi me pa fa o le se fa mo pa fa le ai o le mela mane se lights o te tau tino to e matua matu ia o te le o ai ai whatever ai mata mai ta wina moli ma wina fo tulanga ngas le ngate ni sila fa pesamo tulanga fa peni ale vave na faita fia ne vave fa ia ata le na ta one ta siuso ia to wela to lan ta o to fa ta se i de mena valu samo ia al timel mi se lai pisi samo ia on me ale lo atu ai samo e fa ta mala ia e o tulanga ma tu ia e me e matua i leanga ia ni manu on lai titi ia ave ma me ma tu ia e la matia le so e fu ia le sunga sa po isanga fiti sa ta foi mai la sa ta no pe la sa ina silan ta foi mai Paptaia doctor ya te lo le talia se sita vala au ia lo ye pe na ita minute. Ta tala no le vai ngale o sina tama manua ma sanita tu le tala le o le po u e ma papala. Vanil fa fon le tanto tinu. Mo tanto fa ia la tonga fitinga fo ye fa Samoa. Sina tama manua e tele no o fa longo mo va ye fa nga e tangata mo me fu le sina fasi ye vanil fa fon le tinu wa tu ye le vai vela pe fa wom.
a fa ma fanfana ai solo o le aso na fia ngol vai ngale a doktel va ngale vai le wa eta la no ma a fa manatu o ni fa tamala tatu i te mai manu ani wa manu ani e tele na faina ma vea ma vaenga fu i te ngase ai ia ni te wa alua ke o mu fa solo a koilo vai ia polo au polo lima ma vanga e ni so te mi te no fa longo e te manu a lo pe te la vea fa nga lo tatu i fu le fa ma fana sina va vivele fu le solo ile ai o te lo na po le ale tu ai nga fo pe ta u te le vaenga pe amanu se sia doctor Lele, mai tau whare e le whapel ai e le vai manu ai te mi ua polo me whapipi i pola inoa. A whai a wale se si mea, o le mea mana o mea, ia whaamama. Whaamama. Ma o le mele le fo e le vai e maasima. Maasima e fufuru e le manu ai te mina. Ai vai se mea mama, se ia mawhasi mama, e solo e fo le la pia whao lea. E fufuru e mama, whasmoli, whapena ina ia, fa mal me man ia man fula se si ia mai to kavai vai le nga fu na fu ai le se me kavai e tawana va se me si me mai e fusi e para me ia wan is how siam ai mana ia na tu singa masima vai le nga fu masinga e te pesiam e nga telen masima e te pesiam e tu al vai vela na sa fa ma fa na fu tu ia na solo la ia ma to oi ia to cavalo la ia o nei sa o siam pero va e fa nga ale ia na me ia na fasimoli mal le pai fa fulu ai le vai o la mama pa me ia fa mama ia va ve ona to su ese me lo fa ir timina ai va ve se idi pola se me silia tu no mo fa le tau no fa ir timina fa ai anga ilo va me mo me le fa e fa nga me mama me na e te fo fa ia ma fo no fa pena ia e alo lo me na ngat ka ele umila sana nga wala nga la e chile sia mana e o tafane ma mena tau a fa na se me tau na mata e fa tali le tofti le me mo e fait fu singa mena ia ala lau amata no fa na time doctor e inicio ila tu fa me sia tu lo wa le fa funga inicio ila tu fu wa ta fa nga ina le upu le wala popo o ata iana fa ali tu lungo le tanto por kalame e ye le vai mumu e ye fo le vai fo le pe wa mata na tau liu le atongu ala le atongu a doctor e so na mafu anga pe ai se ai mafu ona afia ma o le to ainga lanu le i vai o tanto Lele wa ta ua e tele mo tanga te foi e tau la popo e ma fuli tele tanga te langa ala po te tino e ala po tele le tino le nge tele la ngao a tele ngao lo no winga ia mo toto la what we tino le u feel toto tino le tele ngao la ya le lava le blood supply na ina benga melana e faingo fie telena alwa te sia ma faingo fie na ola langa le ia toto le sawe e tape la sawe me e tape sia mana na o tun melana telen tu poa me la me tu langa le vai ia tinga le vai ia a fa solo ne ana mu to mu am pe e foringa me wo uli tele vai temina ma ai lo to le mu la ia pe o mea nai pe ma tatele mo la popo ia ma te fa tata la po ia te la tu suka ia na ia leina pe e ma tu ia tele tu langa ia I tangata la po ai le tau sa o ia fa pena fa faingo fia ia se tulo ai e la matia te tatu ia la po tu langa ia ma lesi me te la po te la ve ai le ngona ia le ngona fo wa langa o le tilo nga o le ina fa pena na le anga le sensation ma me mana ken le anga le blood supply fa pena na fengo fia na ngofo no fia sia ma pe ala vele pa o tino malo fa vai doctor ke lo le wa mai atuna ia ofisili I le tampo kalame ata tia tu lo sunga ia ma fa mata female tampo kalame fa mo ia
a tonu ele o te si fesili po se si fa popo mani fiafi ai o le nganga moni le fiafi nei mai tau fo i o le tatou tala masen feso e sili lava le pui alo le tautonga fitia o mea nei le o ni mea manatu ma e tu mai na langa na uto whaafunga e mole mau e matua ai o le anga mea nei pe a le ato toa na whai pe a tuai fo na whai me la le fautua i nei le tatou malatu po le a lava tu inga la vea po o fea la te la vea i pa inga tawan fai vai fo e tatou whanau wai o na whai ni fo i whanau a la vea tino tawan fai fusinga mai tawa i aingo matau nei se me whangar se kau se first aid box po se me pena e whawhai ngofi e na wawe whai me ia wa ali e me pena ia e wana le ano e ma tu whau ia ona mulimuli ala e wa tuai mea nai le ona whai i mo ngi first aid box ngali whale e tapa iai e le tau whai fwoi whaatau ni first aid box pen to vai ai pa mea watu me whapipi i ma mea na whai fusinga e tu se draw fo le whale e kapa e le kaimi e mga omi ai ia ala supply le whale ina ia ma ai le velo whai tulanga ia ai a whai a ole mwhai na whai na o tulanga e pui ai wo ho ale o awa lava te whatamala ia vave na o le whalma ia vave na o leise ava no e vailo GP varu sa o le whalma sa pe vala au le ambulance e whaingo whina e o le whalma ia vave na whaatentong fiti ne i o titanga matu ia ma whaina sui fua ia au te tonu o ta full tatu tula ia la whaia la vai tatu ma tanga nia fiafi e wha maluru te wha po wha hofo isi pe awhau isi ngana ua sala o na tulanga wha me wha pene e whainga tāna mo fo ini upu e tala whiangai ia a tau whaia tua le ngana whaingo fie ni a malama ngo fie ai le mta upu ne wha tau tua nā o le tulanga ngas ni o cellulitis e leo se ngas whaingo fie e le matua matu ia pion tō mo whaafunga i moli mau nea fiafi whai le lea tātou manua tai titi pe te le matua i whai e le ia awane i a whaina ia lo tino atua i le tulanga le pēa o le cellulitis. Ai whaaftai tele lava i ene whaasoa mai, whaaftai fwere whaalongonongo mai, ia weisea o ngā ne fiafi ia vi ele li, whaaftai o mose na maramlama lai titi. Ai whesili pe i lau fo mai, i mea whaapenei pe a ise mea le mamlama. Ia ona whaapenana sanga wha mamlama tiri fwai. Ina ia awane i o tātou sulanga mātu ia, a tautua nā, ni ngata i e mātua pe whanau. Ina ia vaai ma pui lele i mai stulanga no o tei, ai whaftai le tua, whaatasi me fo nea whiawhi tu sa matatu mawhtanga, whaftai le whaasoa mai. Ia, mi ele tua, whaftai, soi fo ia mai Emmanuel, mai lava malo longa nea whiawhi. Go to the website you want.
sila mai o le langi ua vaai o mata. Whanau mai le tuina nau ua matua ai nei o le anasa. Si o ulana so ane i le mamalana. Sila mai le ami o tonu ono o ele no foali i mamaru. Watale fa amaoni no se tali e avatu. Ta so o tuli so o tau au aita te tali uile va aita si. A lava lava ia le manu a ole isi i mai. Me i mama tele no tamaa, me ai so ule o fa ama fana fana. Mo sila mai o le langi ua vaai o mata. Whanau mai le tuina nau ua matua ai nei o le
Ole ava pesa le tia maa marisina o whantunga mō tātou i le neivaenga le afiafi. Ia ma tawurunga tuai ma le tautua a le sunga le lifo mai Dr. Isaiah Tawalpini. Ia ma le tātou por kalame pe o nei le neivaenga le afiafi o lauso i fua ma loloina o loo iou lava a au. Sa o le leile nā tala. Ia o lauso i fua ma loloina o loo iou lava a au. Ia, le soifua maloloina, lo no winga, e whaalango lo soifua maloloina i au a au, a kauro a au, o lima ma vai, wane whaafonga le tātou tinu. Longa winga e makua i le lelo soifua maloloina, pe a whaapea te tausi, ia, i le tūlanga fo i le o le mea tau mawha e whaonga i u lima, ia, e tu atu i whafonga wane whaafonga, e wa aia kua fo i le o se i a maa ngaia, kamala ngai ki luanga bangai ava aia ku fo ile o le fasi povi no winga e fika nga me yo lima a kango au lima le fasi povi no winga o fa popo fo ile si o nga se ngasi le winga la na por kala me o lo so i fu ma lo inga o lo yo lava au ia a fa pe fa yaku fo yo vai ke me ile kule ai loe e ke a fa inga e le mawhaionga ka whie lo mawhau le o au vai. E o au vai le mse ilonga ua o vai le mea le manga o whiaru. Kwa ama lia fo i le o roko. Lona winga. O le tūlanga la na o le tātou por kalame o lau soi fua mano loina. O lo iou lava au. E lau fesili na whaia dokta. Ma le toa tele yo i lātou fulu le te wa ai e yo lātou vai. E le ngata ina solo mu fo i le awa matau na uli. A fa peo nai mawo el vaenga le na. Mo fautua ina o e pia fa pitili alo vai se fo mai. Taune alo vai se fo mai mo lo se fua ma lo hina. O isi fo i teimi pe e mo musu tātou e inu le fua la au mai fo mai. Ia fa pia fo wa umar kausanga o e ingu fua la au. Ia ngā sala e musu ia langa o pe wai. Fa lango ke le fo i le fua la au. Ai o le fua la au a ia na mai fo mai. E tau tali masi nei ai le ti ngā o le ngase. Awala ke whaalango kele i le fuala au. Ai kakau fo inga whaise ngā lue ngā lofa mo oe mo lautino. Ia ma so swangi fo i le fo mai o lae. So swani mai ia te oe. Ia i vaenga e whaatu langa mai le soifua manoloina. Ina ia umi ona e soifua. O le so ka koe mo ngase lo le ngungu. A o le maka aia i mea aisami. Ioi. O le si keimi fo ilele ke ngungu ai ke vai aku o la waingu mai la wo e manga alo e ke alu ke ingu whakasi ma la wo. Anga ke ngungu. Ia ngalu leo la wo mo e whaale lei ma file mu. Ai la koe lo e le whale la ku whakinga kalinga soro le ko rua maka me ke mafua mai o vaenga wo so ngungu. A wa peo ngai ke ngungu. Tausi lo so i fua ma lo hinda. Ia ole mea ai lava, ia me se foi ole ava, ia manisi vaenga e whapenao na whaasa mai le ngase le na. Tausi iai, awa ole mea ngei ole, o kele i o le kūlanga lo le ngungu. Awa ka wa ai isi ka ngaka e a fie le ngungu o makua ki ngā inga. Ia, e whailala uo e ngase foi le ngungu. Ai a o langa oso ngungu o kakaringi, o le makua le mawhai anga savati. A vaila i vai o lima muka i fufula mai mei o ngaunga. E o foila i lalo i kapu vai. Makua i fufula ka manga. Anu lala kamale ala uole mei anga fuala au. Fai mai la e li miki le fuala au e mai le fo mai. Saru po se mere kolu de lima fuala au. Kamangi ngi ingai. Ia aila la kule le siaso le fo mai ko mai fuala la ko fa sa mai le fo mai. Ai ala wo ilo fo mai e ko kiki fa alua nga la ku kanga ka le vai eso. Ya kasar kilo fo mai o ma fuonga ko yoso ngungu vai ai le faspof. O ma fuonga ko yoso ngungu o lo ke kilo ko inga o nga po. Ma fuonga so ngungu nga elu fa poiponga le so ku si vala aulia nga vaku elu e ai le ayoka i o fa poiponga. Vai. Ale vala auliaka ko se fa poiponga o ke alu fu o menga ke la ko i fu la ku e so onga ai o i me ai fa poiponga ma e ai aku le ula ma e ai aku fa si povi ia ai aku fa si pua
Ia, ngā saula i le whale ka kia le ki ngāo ngungu mafua mai le wala au lia o le whapoiponga wa aru e ai o le oka le ale a ingaranga whai o le whapoiponga. O le si fwoi kulanga ngai a o winga fwoi ka kou le si kaimi so ia ko ke oi. I mea ngā makou kausa sami i mea ai e whaasa mai e fo mai. Ia e mafua i ona ti ngā ina o tau le mai o ngongu. Ia au ka kou wa ia ile ngase o le mumu ia le si foi kai me ko anga ka ele te fu ta se minuto te leiva Tafia pale ia fusia o ele uo Watele samata usanga ota
Nai whawhiwhianga su whiwhloi mō tātou le newa ngola fiafi. Ia o taimi whapene e masani o e whaafonga mai ai le tautua. Ia au na whawhiangainga pasta ta vita le vuka. Ia le ngata foilea pasta ropanti utumapu ia mali tātou porkalame. Ia o le taimi o le filfilinga. Ia ai ua tuatuangia nei au na le atua le nei fiafi. Porkalame fale kalesia, ia mese foi porkalame fale ainga. Ua le mawhai e o na whaatonu ina le tātou porkalame pe o nei ai. Ia le nei foi ia fiafi o le asolulu o manatu le ale a whaina lea ia i lau whina ngalo. Ia tātou taupule i leola ma le malosi e aulia. Ia le asolulu le vai a sofou. O le amwhapena ona toi whaatasi mai e au auna ia ma le whaatautei o le tātou porkalame o le taimi o le filfilinga. Ia peila ona yele tātou tautua lena i le nei fuwanga le a fiafi ia ma porkalame ale Radio Samoa se fulima iwa tolu a. Mos fulfitu minute ua te aile tula Eva. Ayo tele kai na iutuma usela mona vai vai. Ai mua pea o na tātou alangai no le whaputai. I lea tu o Samoa le nei ua tātou wāwi o mai. E aisa mea e mawhaile tō whapeana ele i na ngalo ai. Samoa e alo watunu e te leo toi taipu kāu. Le amanatu i foi whainga tau leo langa i aso alu. Polu masa mai, o mea ia e le tau whamatala ina. Le tise leo wai lo atu ai manono ma apolima. Samoa usisi la fua, vai longa le saola tonga. Lau talo i tau i manu, mata pele au oni mala. Wali masa kulu tau sanga Samoa wapa manatuina. E mana tua i onai tua le toto na pamalingina. Toi fa solo te ma fa fonga ya sole fainga. Tu yolo te mai male te fulele angole awala. Aya sole tu pulanga bobu asu ya mea uma. Ifale te tele pape o Amerika tau tele maua. Le to pasa ili ale malo. Wapa i manatu po inisi le suinga ole maota kono. O melele watula i mai te o fatu pea i loku loto. Ai mau pea ole to vai o anga lama le ti a kono. Samoa usisi la fua. Vai longa le saola tonga. Lau talo i tau i manu. Patu pele au moni mala. Wali masa pulu tau sanga Samoa wapa manatuina. E mana tua i unai tua le toto na pamalingina. Moli atu le papatai pa malo. O ngatasi la vale putia mangalu e ngau patino. Le tau langa mosa mai male lady po se wa umalala. O mama o la wamenga ile lango nango au minisita. O lango na fia na o le ti paula ua ta watu. O mele le uma wa vai ai ti
fulu a whamanatu Malofa mai Samoa le toi te o te ai o patu Samoa usisi la fua Vai longa le sa o le tonga Au te talo I tau I malu Vata pele au oni mala Wali masa pulu tau sang Samoa Wapa manatuina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Samoa usisi la fua Vai longa le sa o le tonga Lau talo I tau I manu Watu tele au moni mala Wali masa tuna tau sang Samoa Wapa manatuina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Whaafifianga mai le tipa ula. Ia, malantau whaafifianga o le neivanga o le afiafi. Ina ua lua sifuru ma le lua minute le ua te aile tu la hiva. Le ute mata tu le tūlanga fo I le o le. La wewo kele le palolo. Kele le palolo I Samoa I kanga palolo le nga umakungi. Le la ute wa aia tu ai fo I anga fo I le au fai palolo. Ioi. Ia ma anga o I la tau o le a whaakau palolo. Le winga o la utana fo I lea. Ia ailonga I se palolo ki koe maua I se lau ka la. Ia pe lua se lau tā lalo na tau. Ia ka ke ofo fui ka ika I Sofia kau sami palolo pe la kusinka mai kaunteina ai lima se lau tā la. Ka kova ai I le meo o I le kau o loa Samoa. Ia ai o kau ia lau wha kau il palolo. Lima se lau, afe tā la, afe lima se lau. E oa I le koru afe le kau o palolo le lingo wa ai aku wha pesor ka fiola I sole. Ia ale winga na le tatala fo le kaki o fo pe afa pe ki fia kau sami si polo. Si li elo fia kau sami il pololo. E anga isa o le me ka il pololo. Ale me le wai ai. Ia o le tūlanga fo le na o le tau o pololo tātou le wai ai. Ia langa la fo I whamisi waenga la fo ia o inga la kou mamarulu inga ma. Sa vidingi ia le ka inga o pololo ia ai ko fa le lila usunga. No winga la, ia oia, ai la koe, ngai kele le pe kuana ile ako ia latou. Ia aru male ako ia siau kama awa ke fa vai pe fa pea. Ia o le favorite le na o le palolo. Ia wai kasi ar kai mir kausanga sa wel palolo. Ngale kai miangi o ki topa. Ia e fa buanga ka le kausanga. Fa buanga ka kausanga pe sa. La ka ke vai pe fa bua inga ka kausanga le palolo. Ia lenga fa pe e ko kiki o me se palolo ngai. Inga ia kako, ia, matulanga pi o nei fuli na amatai aia le tātua tunu o I tausanga te itasi, ia I le vai taule nei o kitopa, ia, o taulanga o palolo. Le whakula, kele va aia se palolo se lau kāla lunga kau, o aso ia sa kai lua sifuru, kai lima sifuru, a kau ngāru se lau kāla, au ke miralengi. Ia, la laua kau ngō fio laua iei o le kōru se lau kāla, ia la kuinga le lima se lau tāla, ia ono se lau tāla, ia a whai mea mai lunga le koru a whea lima se lau. Ia sa oi lola Christina Tanuvas. E o lala ai palolo, ia o la foile ai elengi palolo. Sona le, kena kako elengi palolo ile, ioi. Ai fi kau sami la se palolo. Lo walu sa ole te rifa kau sau apa palolo la mawai. Rau pena sa etasi fatalo fatu malolo se fumruia ile ne fuvanga la fiafi.
Le Martina, wala petata, wala maleo, pangayairo, de telepiamo, o atafia sao. Tu mamau, sio, miai tu maula. Ole po, oli noa, atoio, mako, faino.
Ya o nai whaafianga mai le au whaipesea le tiamaa. Ya pe o nei ele tautua le Radio Samoa sfuli mai vatolu a moi le nei vaanga le fiafi. Le ua tu le male tātou te mile wanti tu e lua sfulu ma le tasi minute. Ia ona tā leo le tu le sfulu. Whaatalo whama, awalo whama o tau o lo o mafuta mai. Tawa e siata le mau male tātou podkalame lungo le tātou YouTube channel ma lo le soi fumaruia. Ia le ngata fo ilea o Christina Taruasa malo a rupena sa tasi ia lo fatele mo o tau whaftai ia le whaatasi mai le tātou porkalame. Whaatalo whama whaafilua i la tau lo ngā lulue le neipo, malo le ngā lulue, malo fo le tau atai le asi teimio le nei a fiafi ia e whaamatafi e whi au mga ruenga ia tau ina ia ile anga leo le tua mo o tau a meise lava fo i mātou lo whenga ruenga mo le sifi po. A lo fatele atu mo o tau. Whaatalo whatu ia Nita Saulo ma lor se fu manuia Nita, alo whatu manuia ma no longo le nei a fiafi, ia meise ia se amunga luengo le ala usu le aso a tae au, whapena foi Christina Tanuasa mlaiga, ia manuia foi ma no longo le nei po mai melepone au se talia. Le tolo tolo ima tautu, ma le penisula mai molino, le taitu pito ia pia, si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia kianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a umele nofo imama pei lesi tau langa o Samoa ai mana tua pea o polu ole ingole osu o motu ele mafai hanga o nangalo le tape mali o vaisingano olo onofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a umele
i e susulu ia Samoa lo uaturu se i vai mafianga i e kanga atele matama olo o sisiva hai mapepese matata la taukulele a umae pane ilano ole diu na o umasia upele a umae pane ilano ole diu na o umasia upele Se whakamatungo fia la vai pesa le rapa pani na wata se fulu male 5 minute o na tale o le itula se fulu. Ia, male tātou we vai vanga meiso le tautua le Radio Samoa se fulu 5 iwa tolu amo ile nei fui vanga ole a fiafi. E nei ia ua avi pasi e whameila fuku kiki manga wa ma role ngā lue li pois ma lo fu ile ono sai fe au ngā ruenga pe o nei e ia tātou ile nei fui vanga le a fiafi. Ia, alofa tele mo o tau, ia ma manuia tele ia tuenga ruenga ole nei fui a fiafi lona a so lulu. Ma le tātou pesele ia ona wha matafi fo le tātou proklame ma le tātou tautua.
Wai mai foi ki e ka mai anga ua pale kange vai Paule me ka ua i e whiola ka whangau A whai ai le ai Sole Le whangunga e mai mau E whai loloto Te le oto e whango taini sami loloto Umata ua Tau whaina oe Masoi fua Le fieta mahai I e pule la wala te le I tai tai Pave fo I la walu Masau te le fo I sole lau tali vai Na e fia na fo ya Wala valo iloa Na e fia na fo ya Manatu Ua e atoa E le fa vale vale Le ai manei Ua le longo male Ma ai I e o sueti a ilo ie Na e fia na fo ya Wala valo iloa Na e fia na fo ya Manatu Ua e atoa E le fa vale vale Le ai manei Ua le longo male Ma ai I e o sueti a ilo ie Nai ba fi fianga mai a matale na asuau. Yo menga mo ya ka ko pia o fia kama a. Le pa o so ai ngalo le I. Eno watu la maritato taimile wanti le watu e hiva minuto na tale o le itu las fulu ya ma o le tabolunga ile na o le tato por kalame. Ile nei vanga la fiafi moli atua ile whaptitele. Ile tato tenu whaptaile tali ino le tautua le radio Samoa ilo moota malau lawa. Ia, moa tato musika, mesio tato por kalame whatunga ina peona yeile nei po. Tama e siata manuia tele malulongo le nei po so. Whaptaile whatasimai, meise ia ilata uma penisa ta vili hano fatu Christina Tanuwasa ia whaftaili whatasimai ma oto umalava ia pe on maua maili tato pon kalame whirai tato lea so wharaile I le alofa malanga le leio le atua manuia malolongo le neipo ia manuia fo I le ala usu I whiau ngaruenga ia mo le aso a tae o tato whiro I le so wharaile I le alofa malanga le leio le atua sausi whanua seu whaaso I fo ia. Ole ewo, ia so